Thuzang pia kik in ah, ei teng kimusak kik thei banah i biak Pasian min phat masa ing. Tua khit ciangin ah, hun nong seh Singapore a Pa Neu, ama i deihsakna hangin ah tuni hun khat ngah kik ka hih manin ah nakpi takin ka lungdamna zong pulak nuam ing ei. In tuni i theihtheihsa, i zakzaksa mang hi in cin ah thuthak gen di cih zong hong kiging zo lo, hong kiging tuan keng in ah i zakzaksa mah hi ding hi ci-in ah hong pulak masa nuam ing ei. Lai Siangtho simna mun khat hong nei pah ning ei. Hebru a lian 12 a neu 1. Hih zahin a tam tecite in i kim i pamah om ahih manin hong tuantualsak thei nate le olno taka hong awksak thei mawhna peuhmah paikhia in i mai-a om kidemna ah kuhkal takin tai ni. Nihna zong simsuak vet ning ei. Eite upna a piangsakpa le a kicingsakpa Jesu mitsuan gige ni. Amah in a mai-a Pasian koihsak lungdamna thu hangin zumna awlmawh loin singlamteh sihna thuak a, tua khit ciangin Pasian tokhom taklamah a tu hi. I simkhiat Topa kammal eite tan ciat dingin Topa in thupha hong pia hen. Ki-apna tomno nei ni. Topa Pasian, tuni takin ah nangma min tawh biakpiaknate, Topa nangma min phatna lasaknate zongin, nangma kammal pulaknate zong Topa nangma nong neihsak khit banah, nangma kammal pulakna tomno cik Topa hun nei lai ding ka hih manun Topa Pasian nangman hih hun sungah nangma nong deihsakte Kha Siangtho in Topa na hong sem inla, nangma deihsak kote nin ka kisap uh Topa hong pulaksak in. Topa nangman thugen ding pa nang hi zaw in ci-in le ka online-te uh ahi zongin Topa nangman thupha hong pia a, online-te siatna ahi zong laihoih lohna tuamtuamte panin Topa nangman nong cing nong kep ding lunggulh in Topa Jesu min suangin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Ka online hat het kei in den teng auh auh kha kha ing in ah, i hunpi a nung lamah i koih uh hong lem zaw pian dan hi. Den teng bang lem vet lo maw, tun zong ka awk kizaiam thei het keng in ah, den bang pawlkhat awk gegeih pian in ah, ko kiang tuni nitak lam online hat pha kei maw, i wifi maw hi in, a lem kei le no nong na zaksak zawk dih uh cih ken hong thum nuam ing ei in, online hat kei peuhmah in ah. A volume a ngaih pen ei a Pu Mang nang a. A ngaih pen pian ha. Siang bel siang in a volume neu suah pian ei. A ngaih pen in koih lel lecin. Ka aw khawng zong hin cia. In. Kei ka aw zong ngeih pha lo in ah tua le tuni tak pen hun nai ta i tak ciang a kinolh di cih dan zong a lem loh man hi kei le ka dam lohna liang bel hi kei in ah ka ci hong nop pha het lo in maw in ah kei aw ngiat zong a ngeih pha lo hin cia in ah a lem bangbang in ah hong kiging to le a lem bangbang in ah paito ni cih hong pulak nuam ing ei. Tuni tak in ah i thulu ding in ah Pasian deihna, Pasian deihna bang hiam cih thulu tawh kizui in ah, thuneu nih khawng kikum to in ah lungngai to leng ci-in ah hong kiging ing. Pasian i deihna, Solomon lai-atpa in ah Thuhilhna lian 12 neu 13na ah Pasian deihna in bang hiam cih leh amah zahtak ding le ama i thupiakte manna hi ci-in ah Solomon in ah thuhilhsia sungah na gen hi. Tuni in ah ei mimal khat ciat zong i nasepna tuamtuam ahi zongin, nu le pate in ah Pasian piaksa tanote a kipan ei deihna bangin ah a nuntak ding ahi zongin ah ei mihingte i deihna hi. I tate ahi zongin ah tate hong khangcing henla, mi thupi hong suak henla, mipil in ah mi zahtak theih ding ahi zongin mi sangin ah hong pil zaw henla, mi sangin ah hong citak zaw le ci-in ah nu le pate in ah tate i deihna, nu le pa i deihna zong ei innkuan sungah ahi zongin i nuntakna sungah zong kimu thei hi. Tua mah bangin ah Pasian i deihna zong ei tapidawte in nuntakna sungah Pasian i deihna na om hi ci-in ah a thakin ah i phawk dingin ah hong gen nuam ing. Lai Siangtho simnate ah Topa Jesu mahmah zong Pasian deihna hong mangin ah leitung mite gumkhia dingin ah leitung ah hong pai in ah zumhuaina a zahtakhuai singlamteh tung kikhai in ah nang le kei mawhna hangin ah nang le kei suahtak nadingin ah zumna thuak lo ding a, Lai Siangtho simna ah zumna awlmawh lo in ah nang le kei tangin ah singlamteh tung kikhai hi ci-in ah Hebru lai-at pa in ah na at hi. Tua khempeuh a zawh khit tak ciangin ah Pasian tokhom taklamah tu hi ci-in ah dena i Lai Siangtho simna kimu thei hi. Pasian i hong deihna in ah Tapa tawh kimu in ah tua Tapa um a, tua Tapa in ah nuntak tawntungna hong pia ahih manin ah tua Tapa tawh i kimuh ding pen Pasian i deihna hi ci-in ah gen nuam ing. Tua Tapa um a a nei mi in ah Mate, sorry, Johan lian 6 a neu 40na ah ni tawp ni tak ciangin amah ka thokiksak ding hi. Tua Tapa um mi peuhmah ni tawp ni tak ciangin ah ka thokiksak ding a, tua Tapa um a, tua Tapa a mu mi in Pasian deihna na a sem hi ci-in ah Johan lian 6na sungah kimu hi. Johan lian 6na sung a ma lam tawmcik khat en lai leng, Pasian hong sawlpa upna in Pasian deihna sepna hi ci. Pasian hong sawl kua hiam cih tak ciangin ah Topa Jesu hi a, tua Topa Jesu i upna, i theihna in ah, Topa Jesu tawh i kimuhna in ah Pasian deih nasepna a sem hi hang ci-in ah a thakin ah i phawk dingin ah hong gen nuam ing. Mate lian 6 a neu 33na sungah i et tak ciangin ah Pasian gam le dikna zong masa un, tua hi leh a dang nate khempeuh hong kipiak thuah ding hi, hong kipiak beh ding hi ci mete. Pasian gam le dikna a Kawl lai in hi leh ဘုရားသခင်၏ နိုင်ငံတော်နှင့် ဖြောင့်မတ်ခြင်း, Pasian i hoihna le Pasian i deihna i zuih masak ding, i kan masak ding pen tua Pasian i deihna hi. Tua in ah Pasian i lungkimna, Pasian na i sepna hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua Pasian i thu, tua Pasian Tapa, tua Pasian sawl Tapa i up theih nadingin ah Roma lian 10na sung i et tak ciangin ah a gen mi om kei leh kuan za ding a, tua a kigen mi, a kigen thu, tua a kigen pa thu hong pulak mi om kei leh kuan mu thei ding hiam, kuan um thei ding hiam? Tua i zakna tungtawnin ah, Pasian kammal i zakna tungtawnin ah Pasian thu ei zong i up theihna hong piang ahi hi. Leitungah thu le la tampi tak tun bang online tungah ahi zongin ah thu tuamtuam tampi tak om hi. Tua upna ahi zong, tua i muhna tungtawnin ah ei mimal khat ciat in Pasian kammal takpi hi, Pasian kiang pan a hong pai hi, tua kei leh Lai Siangtho pan a hong pai hi ci a, Pasian kammal tawh i sitkak kei leh i zak pen tampi tak om hi. Ahi zong tua i zak khempeuh i zuih pah ding na hi het lo hi. Tuiphum sia, Sia Khoi bang hia, Khoi Thang a cih tua, tu laitak a minthang mahmah mete, online a a kihih. Tua siapa in a gen mah bangin ah, a kiphuak khempeuh la sak ding hi kim lo hi a cih mah bangin ah Pasian thu pau lama thu kigen khempeuh zong man kim het lo thei maw, Lai Siangtho tawh kituak lo tampi tak om. Tua hi tak ciangin ah tua i zakna zong in Lai Siangtho tawh sit kaka hih ka zak thu in ah Pasian kiang pan a hong pai mah hi ding hiam ci-a i mahmah in zong Lai Siangtho i sim ngiat a, Lai Siangtho tawh man ei man kei ci-a en i sit theih ding pen nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. Tua khit ciangin ah ka gen zel khat ahi, Lai Siangtho pen Pasian tawh i kihona, Pasian aw i zakna ci-in ah sia tampi takin zong gen hi. Tua mah bangin ah en hih Pasian kammal pen i sim det ding pen tua thupi mahmah. Tapidaw hi in ah i neu tung pan ahi zongin ah i khankhiat zong sawt mahmah ta ci ni. Lai Siangtho a pat pan a tawpna dong bek mete i zawh ding pen tua pen Tapidaw Khristian mi khat hihna tawh piangthak mi hihna khat tawh zong kei bang sim in ah a tawp dong bang zo uh leng a thusia lo khat a ka tuat pawl hi. Pasian kammal khempeuh a khatna panin ah mete hih Piancil panin ah Mangmuhna ciang sim zong sim lo a Pasian kiangah tung ding cih zong a kimaizum huaipi khat a tuat hi ngei. Bang hang hiam cih leh Pasian tawh kimu ding, Pasian a nungta Pasian, amah pen a vanglian Pasian, theih loh a nei lo Pasian, sep theih loh a nei lo Pasian hi a, tua Pasian tawh kimu ding, tua Pasian i kiang tung ding khat in ama kammal i sim loh pen ei a dingin ah kisuan napi khat zong hi ci-in ah kei bang kei le kei tha ka lakna khat hi. Tua ciangin ah Pasian kammal mahmah zong en ah i sim ngiat ding mete. Hih Lai Siangtho simna tawmcik khat hong gen to suak lai leng. Lai Siangtho sim pen kei zong hanciam ing in ah, no zong hanciam zong om kha nu cin ah, a hanciam lai ahi zong hanciam sawm na om uh leh, bangci di ah, aana pian dan khat a na ngaihsut kei uh leh a kipelh hun tam mahmah hi. Lai Siangtho i sim tak ciang a bangci di ah, sikan dan sim loh phamawh hi, zingsang khat tua zah ka zawh loh phamawh hi cih dan khat a i pai kei leh kipelh khin leh i thadah in ah, ci-in ah kipelh toto hi. Tua ciang nasep khat mah a nei a tuat a, tu zingsang hih teng sim ni, tu nitak hih teng sim ni cih dan mah hoih tak a ei le ei sikan i khun kei leh a tawp dong kitung ngei lo khat hi, hih Lai Siangtho sim zong maw. In vai tuamtuam hong kipelh in ah i sim loh tak ciang hong kizom to in ah i sim kik ding pen haksa peuhmah e. In kei i nuntakna sung bangah tua dan tampi tak kei i bangci di ah ka tuih cong hi. Tua i tak ciangin ah sikan ngiat tawh pai in ah en mah sim sawm ngiat in ah hih tentan mai leng tua hi leh kisim thei bek a, tua lo hi leh i kipelhna tampi tak om hi cih ken hong gen beh nuam pak ing ei. Hi in ah Pasian thu i upna, Pasian tawh i kizopna, Jesu tawh i kimuhna in pen Pasian deihna hi ci-in ah a masa in ah gen nuam hi hang. A nihna, tua i gensa mah tawh a kilamdang lo mete, tua upna tawh kisai in ah tawmcik khat ei nuntakna sungah i zuih theih ding ahi zongin tua gen suk nuam lai ing. Upna i cih tak ciangin den a i genna mah bangin ah upna tawh kisai in ah upkhialhna zong om ding a, uplahna zong om ding a, upngamna zong om ding a, upna cih tak ciangin ah tampi tak om hi. Tua hi in ah tua upna, ei upna in ah Pasian pen, Topa Jesu ahi zongin ah Pasian pen Pasian hi ci ahi zongin ah za upna ahi phial zong, tua hi kei leh 80% upna ci ahi phial zong, tua hi kei leh mihing khat le khat i ki-upna, mihing khat le khat i kimuanna ahi zongin ah cih bangin ah upna pen nam tampi tak om hi. Ahi zong tuni a i gen nop upna in ah Pasian upna mah hi a, Hebru a lian 11 a neu 6-na i et tak ciangin bang kimu hiam cih leh, upna lo tawh Pasian kilungdamsak zo lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian a naih mi peuhmah in Pasian om taktak hi cih leh amah a zong mite thaman a pia pa hi cih i up loh phamawh hi ci. Hebia in ah bang na bang gen hiam cih leh hih upna pen Pasian i lungdamna hi ci. Pasian na i sepna i zong Pasian thu sungah i sep ding tampi tak thungetna i zongin a tuamtuam Pasian biakpiakna i kihelna i zongin Pasian minphatna i zongin Pasian kammal lot ngahna i zongin tampi tak om hi. Ahi zong Pasian a lungdamsak kammal ahi zong Pasian i lungdamsak theihna in pen i upna hi. Pasian i upna in ah Pasian lungdamna hi a, tua i upna in pen Pasian lungdamsak bek hi. A dang na tampi tak i sepna in pen Pasian lungdamsak zo lo hong hi pah hi. Bang hang hiam cih leh tua upna pen Pasian hong kal hi. Lai Siangtho sungah upna tawh kisai tampi tak om hi. Ahi zongin a diakin ah Lazarus i sihna tungtawnin ah bang kimu thei hiam cih leh Lazarus hong sih tak ciangin a sanggam Mari le Martha hong patau mahmah in ah Topa Jesu amau i khuakim ah hong vak tawh hong kituak tak ciangin Topa Jesu kiang hong naih in ah Topa Jesu kiang hong pai tak ciangin ah Topa Jesu aw, ka sanggampa si khin ta hi, bang cih ding hiam ci-a lungkham in a om tak ciangin ah Topa Jesu in bang na gen hiam cih leh na up leh Pasian vangliatna na mu ding hi ci. Topa in minthan, Topa in minthanna ngah ta hen. Johan lian 11 a neu 40na sungah Pasian na up leh, tua kei leh Jesu na up leh ci zaw ni. Jesu na up leh vangliatna na mu ding hi ci-in ah i Topa Jesu in ah a sanggamte kiangah a genna kimu thei hi. Tua khit ciangin Marku a lian 9 a neu 23na sungah Topa Jesu in ah na lamdang tampi tak bawl in ah leitungah kum 3 sung bek na a sepna sungah na lamdang ahi zongin cina damsakna ahi zongin tampi tak a sepna sungah Farisee-te ahi zongin, Judah-te ahi zongin mi tampi takin zong um, ahi zong mi tampi tak mah in zong um lo a, ahi zong Topa Jesu in ah hiah bang na gen hiam cih leh na up nak leh Pasian hoihna na mu ding hi. A um mite a dingin ah a piang thei lo khat zong om lo hi ci-in ah Marku a lian 9na a neu 23na sungah kimu hi. Tua khit ciangin ah a lamdang mahmah khat Mate lian 8na a neu 5 panin ah 13na i et tak ciangin ah galkap za ukpa i upna kimu thei hi. Hih galkap za ukpa pen tulai tawh gen leng kumpi nasem khat hi kha dingin ah um hi. Galkap za uk cih ahih tak ciangin ah hih pa i nasem tangval no khat pumzaw in ah nasem, a nasempa pumzaw in ah hong lumcip. Hih tangthu zong i theihtheihsa hi in ci-in ah, tam gen nawn kei ni in ah. Ahi zongin ah Topa Jesu kiangah hong pai in ah, hong pai inla ka nasempa dam lo in ah lumcip hi, Topa aw ci-in ah Jesu kiangah hong pai tak ciangin ah Topa Jesu in ah cina koi a om hiam, hong paipih in ci-in ah na na dawng kik hi. Tua khit ciangin ah hih galkap za ukpa in ah Topa aw, ka inn ah nong pai ding kilawm lo hi, mawhna tawh kidim ka hih manin ah kei ka kiang ah nong pai ding kilawm lo hi. Kei zong mi khut nuai-ah nasem khat hi ing a, ka tungsiahte i thu ka man tampi tak om hi, tua mah bangin ka nuai-ah nasem tampi tak zong nei ing. Tua ka nasemte hong pai in ka cih ciangin ah hong pai in ah hih na sem in, tua tengah pai in ci-in ka sawl tak ciangin ah pai uh hi ci-in ah Topa Jesu kiangah tua galkap za ukpa in ah tua bang gen tak ciangin ah galkap za ukpa in ah Topa aw, dam hen ci peuh in thu pia lecin dam ding hi ci-in ah Topa kiang gen tak ciangin ah Topa Jesu in ah lamdang sa hi. A neu 10na bina lamah i et tak ciangin ah a nungzuite tawh a kithuah laitak ahih manin ah note kiangah ken kong ci-in ah Israel te sung nangawn ah hih zah a a lian upna ka mu kei hi ci. Hih galkap nasem, galkap za ukpa na leng in ah Topa Jesu a upna, Israel mite, mite a nasemte ahi zongin Pasian mite lakah zong hih banga upna lian, hih banga upna khauh pai ci ni, om lo hi ci in ah a na genna kimu hi. Tua ahih manin ah i upna in ah na khempeuh hong sem thei ahihna kimu thei. Upna in ah sep zawh loh nei lo, mate, mihing khat le khat zong i ki-up tak ciangin ah nuam mahmah hi ve maw. I ki-up phat mel loh cianga pen a lem lo tampi tak om in ah, mawtaw khawng bang tawh khualzin, mawtaw semte bang hi leh mawtaw khawng tawh khualzin, i mawtaw hawlpa pen muang pha lo, tua kei leh i cycle bang kikawm in ah muang pha lo. Ahi zong a la kawm veve. Ahi a hong tun kik mateng tuan mawtaw neipa ahi zong a cycle neipa pen a lungnuam thei mahmah lo mate. Um lo ahih cianga, muang pha lo ahih tak cianga amah pen na ihmut loh lawh liang in ah, ahi zong in ah tua pen i up loh mana ei mahmah zong kigim maw. Tua cianga Topa Jesu zong i up tak ciangin ah i vanzang in ah Pasian na lamdang tampi tak kimu ahihna, Lai Siangtho sungah den a i gennate ahi zongin ah nakpi takin ah kimu thei hi. Tua khit ciangin ah i theihtheihsa mah ahi an kamtang ciah upna cih Mate lian 17 a neu 20na sungah, note in ah an kamtang ciah upna nei le uh cin mualte na kinsak zo ding uh hi ci. Tua pen upna genna hi in ah tua mualte kikhin pah laulau hen zong bel hi. Ahi zong kei tuni in ah kong thapiak nop ah, an kamtang ciah na leng upna nei lo, up lunghianghiang lai i hih manin ah Pasian hihna za a za tel zo lo i tak ciangin ah Pasian pen Pasian hi ci-a um zo lo hi hang ci-in a gen nuam ing. An kamtang ciah bek upna nei hi leng Pasian in ah i haksatna ahi zongin damlote in damna ngah in, lunghiang mite ahi zongin, mabing mite ahi zongin, i lungkhamna ahi zongin Pasian kiangah kiko in ah i upna tawh za a za Pasian kiangah kiko hi leng Pasian in ah hong sem thei lua hi cih pen Lai Siangtho sungah den a i genna tungtawn ahi zongin tampi tak kimu thei hi. Tua i tak ciangin ah Pasian thugen siam khat in bang ci gen hiam cih leh, Pasian bang ci a pha hiam ci. Pasian bang ci a pha hiam ci ei hong kidong leh mate, koi ci a pha ci-in ah, hih ci a pha ahi zongin leitung ci a pha hi ci kha ding hi hang. Ahi zongin ah tuate zong man mah ahi zongin ah Pasian pen na up ciacia pha hi ci-in ah tuni tak in ah gen nuam ing. Pasian pen i up ciacia hi. A neuno khat na up leh Pasian pen a neuno. Ahi zong Pasian in nang i haksatna khempeuh sem zo ding hi, nang i lungkhamna khempeuh mavanna hong pia ding hi, hong tuisuaksak ding hi ci-a na up leh Pasian pen nang i up bang hong piang takpi ding hi. Tua ahih manin ah Pasian bang ciang um i hiam? Mate, i lungkhamna khatpeuh hong gualzawhpih ding, tua kei leh i lunggulh khatpeuh a phi hong pia thei bek ding in ah Pasian um i hiam? Tua kei leh i cidam lo in ah, tua kei leh i ma vang lo, i daupai thei lo ahi zong tua mun ah Pasian pen daupai theihna bek hong pia thei in ah Pasian um i hiam? Tua pen ei up ciacia Pasian a pha hi ci-in ah tuni tak in ah i kiphawk ding, a kigen nuam leh a kipulak nuam hi hang. Lai Siangtho Lui sungah Joshua in ah bang na gen hiam cih leh, a galte tawh kidona ah, Israel mite a makaihna ah, a galte tawh kido kido in ah, tua bangin a om tak ciangin ah, a mi Israelte kiangah, eite kiangah, eite tungah Pasian lungdam in ah, Pasian hong lungdam peuh leh i galte pen i an suak lel ding hi ci-in ah Joshua in ah Israel mite tungah na na gen hi. Pasian hong lungdam peuhpeuh leh i mangvang ding hi ci-in ah a kipulak nuam hi hang. Pasian lungdamna in, den a i gennate, Topa Jesu thei a, Topa Jesu thu um a i zuihna in ah Pasian lungdamna hi a, tua zuihna, tua i up theih nadingin ah Pasian thuman thutak thei a, Lai Siangtho sim in ah Pasian thu bangci bang hiam, a thu kigen khempeuh online a kigen ahi zongin hong kipulak khempeuh man hiam cih pen eimah tekin sit ngiat a i nuntak ding pen a thupi mahmah na hi hi. Tua khit ciangin ah ka tawpna lam dingin ah i theihtheihsa mah ahi Abraham i upna gen nuam lai ing. Abraham upna a teek khit a guai khit a piak Pasian in ah a tapa Isaac tawh Pasian in ah mual tungah, mate, Moriah mual tungah meihal biakpiakna hong pia in ci-in ah Pasian in hong na hopih ngiau tak ciangin ah bang na ci hiam cih leh Pasian i hong piak ahih tak ciangin ci lunghiang lo takin ah Pasian gen bangin ah a nasem teng tawh ci ni hong paito in ah Moriah mual tung hong kahto hi. A lungsim sungah a lung zong kham simsim kha in ah um in. Ahi zongin ah Pasian in hong sik ding hi cih lungsim a lungtang sungah om ahih manin ah pai kawmkawm in ah Pasian hong sik ding hi cih a lunghian kawmkawm in ah Pasian in ah a tapa pia ding a zong kilamen kha in teh zong a dawt takpi ding, a golum takpi ding, a sitak takpi ding zong kilamen kha mah in teh. Ahi zongin ah Pasian a upna thei lo mahmah ahih tak ciangin ah Abraham aw, tangvalpa sukha kei in ci-in ah Pasian hopih in ah Pasian ama dingin ah tuutal ahi zongin mate a pa mah tuutal khat pia hi ci-in ah Piancil a lian 22na sungah sim leng kimu thei hi. Tuni-in ah i upna, ei thu um mite in ah i upna bangtan hiam cih mate i lungngaih ngiat ding. I leitung pen thu tampi tak zong a piang hi-in ah a thu le la tuamtuam, thu le la upkhialhna ding ahi zongin, tua kei leh thusia lasia ahi zongin tampi tak i lungkham nading, a leitung nuntaknate i et tak ciangin ah hun nunung lua ta ahi phial zongin ah i gengen. Tua banah en Pasian bangtan um i hiam, tua leitung sia lua, leitung ah bangci dih a lungkham mangbatna, haksatna ahi zongin, gilkial dangtakna, vanman khanna, mate, a gal le sa lakah i om laitak hi. A tua lakah Jesu i upna en i liatsak semsem ding tua pen a thupi penpen hi. Leitung sia semsem, leitungah thu lamdang, thusia tam mahmah. I zak khempeuh pen bangci dih a, leitung pen sia lua, Lai Siangtho sungah hong kigen khempeuh a tangtunna hi ta. Mate sung bangah en suk leng, Mate 24, 25, 26na sungah Pasian i hong gen, Pasian hong paikuan tak ciangin, Topa Jesu kong paikuan tak ciangin ah hih bang piang ding hi a cih pen hong piang to deuhdeuh ta. En tua teng thei, leitung nai ta hi, leitung sia ta hi ci ahi zongin i upna pen kibangbang lai. Pasian i upna pen kibangbang lai in ah i upna pen khang thei het lo hi. Tua ahih manin ah Pasian i upnate khan in ah, Pasian i upna ah Pasian lungdam a, tua khit tak ciangin ah Pasian na up ciacia in ah Pasian nang a dingin ah na hoih sem thei. Zan in ah ka nu Sante uh tawh ka kiho leh, US a a tung khuapihte khat a min hong gen kei ning in ah, Malaysia tun lai un ah, Mali pan a len zawh sawt lo maw, US tung in ah. Mali a om lai in pen, Mali ah pen Pasian pen kinak zon mahmah hi ci. Pasian pen za a za kizong, lungkham mangbang, Pasian biakpiakna hi ta leh zong kiman, biakpiakna zong kihel, zong thu kingen mai. Malaysia thunget zah pen mun dang ah kingen kei a ci vive tamzaw hi. Ahi zong US hong tung takpi in ah, US a tun tak ciangin ah khatvei nitak khat a innkuan un ah thunget hong kaikhawm hi ci. Thunget hong kaikhawm tak ciangin ah a tanu, nu ahi zongin, pa, i thunget ding bang om nawn hiam, US tung khin ta hi hang ci-in ah pulak hi ci. Malaysia Pasian a zonna uh pen US tun theihna ding, UN ngah theihna ding, tua kei le kimat kihenna pana suahtakna ding ina amau pen nasia taka thu a na ngenna hi. Tua ciang a US tun tak cianga a tua bangci dia launa linna damiah cihte zongin a tua UN cih om nawn lo ahih tak ciangin a thu ngen nawn lo. Tua tak ciang a taten zong i thunget ding bang om nawn hiam? A US tung khin ta hi ve hang. I thungetna Topa nong dawng khin hi ven ci-in ah a taten ah a nute kia a pate kia tua bangin a na pulak hi ci. Ahi zong i tapidaw nuntakna hi zong i upna ah tua ding hiat lo ina mate Pasian pen i haksatna bekah hong gualzosak pa hi lo ina a tawntung pianthakna hong piak gupkhiatna hong piak man bekah up ding hi lo ina Pasian lungdamsak ding ina i upna in Pasian hong lungdamsak. Hebru a lian 11 a neu 6na i upna tawh Pasian lungdamsak hi hang a cih mah bang Pasian i lungdamsak ding, Pasian tawh i kiho tawntung ding tua pen a thupi mahmah hi cih tuni takin ah kipulak nuam hi hang. Tua hi ina i nuntakna sungah mate i tapidaw nuntakna sungah tampi tak a denai Lai Siangtho simna mah bangin ah hong tuantualsak thei, hong awksak thei zetna tampi tak zong om ding hi. I haksatna khat pen Pasian tawh i kinai zawkna hi. Ahi zong tua haksatna panin ah Pasian in ah i thungetna hong dawn tak ciangin ah i thunget khawng a bei hiam mate? I thunget khawng a bei het loh ding a Pasian tawh i kizop tawntung ding, Pasian tawh i kinaih tawntung ding pen tua tapidaw i nuntakna a thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah Pasian i deihna bang hiam cih pen Pasian i deihna in ah tapa mu a tapa tawh kimukha in tapa upna in Pasian deihna hi a. Tua upna pen in ah Pasian lungdamsak hi ci-in ah tuni takin ah i phawk dingin a deih hi hang. Tuni in ah na pianthakna, Pasian thu za a Pasian thu na upna in ah Pasian lungdamna hi ci-in ah tuni takin ah mimal khat ciat Pasian lungdamna vive sungah a kihel khin hi ding hi manin ah Topa in ah mailam ah i sep ding bawl ding khempeuh ahi zongin ah thupha hong pia hen la. Tuni ciang dong Pasian a lungdamsak nai lo, a lunghiang lai ahi zongin ah a piangthak nai lo bang i om leh Pasian lungdam nadingin ah Topa Jesu um a i zuih ding pen nakpi takin ah thupi mahmah ding hi ci-in ah tuni takin ah ken hih teng tawh hanthotna hong nei hi ning. I genna hoih sunsun khempeuh Topa in ah i tetan ciat dingin ah thupha hong pia hen. Lungdam mahmah ei.